Zixinene izithuthi eMusina kwiphondo laseLimpopo nanjengoko uninzi lwabaqhubi abasingise eZimbabwe begcwele kwiigaraji besitha ipetrol. Unobangela woku kukunqongophala kwepetrol kwanexabiso layo eliphezulu eZimbabwe. Ukanti ngabantu abalishumi elinesixhenxe abaphulukene nobomi babo kuhola wendlela ohlawulelwayo oyi-N4 phakathi kwephondo laseGauteng nelizwe laseMozambique. Ezi ngozi zehle ukususela ngomhla wesithandathu kule nyanga sikuyo kwade kwabaphezulu. Kulindeleke ukuba wonyuke umthamo wemoto ezindleleni kwiphondo laseMpumalanga uqala ngomso yokutsho ngosuku olwandulela iKrisimesi. Ngobusuku bayizolo bezithontelana izithuthi ngakumda waseLimpopo ongena eMozambique. Usenjalo kumda iOshuka ongena eSwatini bezihamba kakuhle izithuthi. Abasemagunyeni babongoze abaqhubi kuba baqhube ngononophelo ezindleleni kwaye baqiniseke ukuba baphumla ngokwaneleyo phambi kokuqhuba imigama emide. Kwiphondo laseLimpopo ziqale ukuxinana imoto eminemaqanda namhlanje. Uninzi lwezithuthi bezisingise kumazwe afana neZimbabwe, iMalawi kunye neZambia. eMusina amagosa ezendlela avakalise inkxalabo ngabaqhubi abaphazamisana nokuhamba kwemoto ku-N1 ngakwiigaraji. When you go to the town, you will find that they were blocking the N1 road, specifically on the filling stations, because in Zim there is a shortage of petrol. So what they were trying to do, everyone wanted to make sure that they fill up their vehicle so that when they travel to Zim or wherever they might be going, they are not going to start with a petrol. Ukanti abaqhubi abayeZimbabwe bathi inqongophele ipetrol eZimbabwe kwaye nexabiso layo lixhome kakhulu. We can't even load our vehicles because there are people who are coming with the buckets to fill their buckets with the petrol. What they are saying, there is nothing in Zimbabwe. Once we cross over, there is totally nothing. South Africa is not supposed to be like this, as we know, in our economy of South Africa. Now it looks like Zimbabwe now. People come with the containers, filling, there is a bribery. Now I have 2 hours here waiting to fill just to cross the border. What's going on in South Africa? Ngabantu abangaphaya kwe-30,000 abawele iBeat Bridge susela ngomvulo.